Moi c'était Nico. Oh putain, c'est pas... 35 ISO. Sur 1. Vas-y, arrête. Moi en centre, ils vont mettre la tête à Brad Pitt. En place. Non. 32 ISO. Moi surtout. 1 sur 1. Vas-y. Ouais. Non, je dis. On est aligné en deux. Je vais te rentrer dedans là. Pas grave. Sur 1. Vas-y. Non, le 10. C'est mon putain là-bas, là. Dans 7. Voilà. Tu vois? Ok, dernier. Non. 7. Lâche-le. Si j'attrape, j'ai plus le droit d'attraper comme ça. C'est quand tu dirais comme un fessement. D'accord? Bah bon, Rémi il a plongé, il a pris la derrière mais il est tombé avec. Après maintenant j'ai le droit de prendre là, le maillot, j'ai le droit de le prendre. Et là j'accompagne avec. Pour un plaquage, mais pour la défense. Un plaquage normal. Ouais. Admettons, je suis d'hyène, le gars, j'ai le droit de tirer. Non, parce que si tu fais ça, et je te tire comme ça, on n'a plus le droit. C'est considéré comme un Alors en défense, on a le droit de faire tout ce qu'on veut. Non. Les gars, je viens. Moi, je sais pas, tu vas me dire faire ça. Les gars, je viens de vous dire quelque chose. On a le droit sinon la défense et l'attaque c'est la même chose maintenant. Voilà. On n'a plus le droit d'attraper. On a plus le droit d'attraper. Que ce soit l'attaque ou en défense. En attaque avant Celui qui va plaquer, c'est qui? L'attaque ou la défense? La défense. Bon. Mais quand tu vas sur un N sur les autres, sur n'importe quel bonhomme, le bonhomme qui le gêne, avant il avait le droit de le prendre par le maillot et le jeter. Voilà, tu dois accompagner maintenant. Tu n'as plus le droit de prendre ça, de faire ça, et de le tirer et de le balancer, de faire mais maintenant l'assaut avec.